Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Starter Time, last 9:09. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili, gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman ang mapalangga ng Muntag Parabati, region-wide, mapalangga kita sa Labilin, isa ka oras, 18 minutos, karon ngadlaw, Lunes, petsa 18. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyong sininga para tuntunan si Randa liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong sininga news team. Activated ang atong sininga linya. Of course, ang atong sininga mata kagduronggan oras man sa kakabiyo ng atong sininga patrol to Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalabiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan. Aton naman liwat himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon.
sa nanuman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga magaresponder back to back sa aton nga piloto was kun humay ariya lang kon mais. Importante way lang Malaysia, aksyon papang Nixon tahom. Ang aton mga pagbantay sang mga labas, pinakaulihiman nga mga update sa balita nasyonal, balita international news center sa Aksyon Radio Bacolod. Huylog nato na puwersa ni Aksyon ang Dipensor. Opdal magkita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, ang inyo sinialagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 16 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Una nga bahay sa kato sila kapagpangalagad, ginadulong sa iyo sa karuan sang CL77. CL77, maayo inis sa may mga nagaubo. CL77, para inis sa mga tao nga luyag makabuo. Makabata, bla? Kampiyon ini, ang CL77. Man kung ginabaruko, ikang gagot tigas ng imuubo, sus ka nami. Pag ino mo sini daw naga-amat-amat hawan, ang imo sini nga ginhawa, nagabugnaw ang imo sini nga tilaok. Kag again, ining CL77, sikreto ini para sa pagbuo. Kung hindi kakabata, the best para ini sa imo. Bakal ka CL77 sa mga butika, hindi ka magbakal sa CL77 sa mga nagalibod, balay-balay, bla, kay naya piki na kaklase sang CL77. Ang original nga CL77, diri mo na iya mabakal sa mga kilala nga parmasya kag butika. Laking CL77, lagi kang panalo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bahay sa kato sila pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kalawan sang Dr. Alfred Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen, nagapanubo ini sang anxiety. Ganihimuon mo, adlaw-adlaw, mag-inom ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mayo ini sa may mga sleep disorder, bla. Nang problema, bra nga daw hindi ka makatulog, in short, daw gina-insomnia ka, ay kampiyon eh. Inom ka kada gabi, bla, tis ka magtulog. Pwede mga ni 3 times a day. Why man ni kontra chimpo yung Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Tea? Di para nga mangin mayo ang tulog mo, kag huragok mo, inom ka adlaw-adlaw, especially kung gabi, antes ka magtulog, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why hindi nyo gid pakalintan, lista ha para hindi ka balipat sa imo nga pagpamalaklon sa mga grocery store. Tandaan mo gid ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad sa Lunes nga edisyon, ginadulong man sa kalaban sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kantuan nyo lang
pamasyaran nyo lang, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dira nga opisina sang Life Extension Clinic. Dira man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, actually damo masabalatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nagabutika, ilabi na sa taran nga branch sa Negros, Grace Pharmacy. More information, ikaayong lawas, dulot sang vitamin D3 sang Life Extension, pwede ka ka-text, pwede ka man katawag, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa iladikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari. Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara na ng opisina, Sun Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Antes ko gid malipat gali, happy birthday karong adlaw sa akon amigo Arnel Binares Sr. Nagahiwat gid sang iya sinikadlawan karon nga adlaw. Sa kay Toto Arnel Binares Sr., happy birthday, more life, good health. Salamat sang simple nga dinner pag-invite sa aton ni Toto Arnel Binares Sr. Mahuya ko magbalibad sa migo ko. Kaya pare, wag ko bisita, utod ko ang akong nga bisita. Wag na ko sang bisita nga iban, special para sa akon ang Aksyon Radio. Special gid nga makakadto ka. Di wag ko mihimo. Ang latas ko to sa Region Pearl. DC3, dira sa Lihis. Atol-tulan magali ang mansyon ni Toto Arnel Binares Sr. Sakay Junior da, mayang gabi gida. Pare, happy birthday. More life, good health again. And God bless you and your family. And salamat sa Panyapon Libre. Ginatamyaw ko man ang akong amigo man, mapisan nga Vice Governor sang probinsya sang Negros Occidental is listening right now. My good friend Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sakay Congresswoman Yuyet Ferrer da sang 4th District. Kong mayong gabi da sa imo, kamusta ka? O na hidlaw naman ta kay Congresswoman Yuyet Ferrer, no? So, malipat na ko sa tsuray. Huwag man ga mala ang proyekto sa 4th District kung paghambalan man. Was man si Congresswoman Yuyet Ferrer sa mga project kita sa 4th District. Plus nag-alalay man si Vice Governor Jeffrey Ferrer. At ito kulo kompleto gidang 4th District. Ginatamyaw talang espesyal nga panamyaw kay James L. James L. Ano nilibat? Kababati sa aton si James L. Libat. Listener mo dahil sa Aksyon Radio mo. Aksyon Night Patrol si James L. No? Kaya utoy-utoy gini kadlaw si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice! Good evening na sa imo. Kag sa bilog mo nga pamilya. Regards kay Congresswoman Attorney Juliet Marie Ferrer. Ang mapisan nga Congresswoman sa ika-4 nga distrito. Aksyon Radio Philippine Standard Time.
alas 9:23 na. Kada 6 ng oras na ba? Uy, mabulubog na. Subong ang lakat sang panahon, ha? Although inilang kapunanon, sang tulo temprano pa, nagtupang ulan, subong may mga gulugalong pa nga nabilin sa aton nga kalangitan, no? Nakalaka ang pakitaan mo sa kalangitan ang pag pisaw-pisaw sang aton sinikabitunan, no? Bao ang tao kaina ang salakyan ang tao sa downtown area bao daw ginukay nga subay mo kita kasang balay ka subay akon ukayon mo porti ga ginuwa ang subay mo nakalimbawa kina sang salakyan kag tao sa syudad sang Bacolod sa ikatatlong adlaw sang General Community Quarantine pero may ara pagid sa lawayon. May ara wala naga-practice ang social distancing. May ara iban wala naga-sok-sok face mask. Tig-agi daw. May mga salakyan pa gani nga nagabiyahe pa nga waay sang ulot ang ila sini nga pulungkuan. Dapat may divider, di lang daw plastic lang yung nabutang. Ang ibang salakyan may ara man. Pero iban way. Pero at least bisan paano ang iban wala. Ginalantaw sa maglabay ang mga salakyan. Kasi salakyan di pasahero kina nakalaka man mo. Taxi nga nagabiyahe kina nakalaka. Pero ang namalaklon sa mga department store, sa mga malls naton di, gabaha mo. Di pagwa puli, problema ang salakyan. Sakyan nila. Iban gani nga mga pasahero sa Fortune Town papauli diri na paglaktod sa Burgos Loksino ga sugata sa salakyan nga Fortune Town pasulo sa city proper ga pamaypay na mo iway dulog kay nga puno man ang salakyan iba nagwanto-wanto na lang problema kung mapabalaklon ka sa Bacolod kung laka ang salakyan, problema mo gid. Di plus kay na nga nag-ulan man, saramiha Ang taxi nga nga biyahe kina daw laka-laka man. Ang Ceres bus sa nga pati hindi gid matatapan ang pasahero sa mga bus terminal, hindi mo gid mapaiwaya. Huwag ka sunod gyapon sa social distancing. Huwag gyapon ga sunod sang pagsoksok face mask. Classic sample kina sa tulo temprano pa sa La Carlota ora imo pasahero sa terminal sa La Carlota nga. Kina naglibot ang atong provincial director. Sa gani mismo panguna gid sa pagpahibalo sa tao nga hops, social distancing, soksok face mask. Sa La Carlota, kina doon mo damo kaya pasiro mo. Iwan na nasunod ang social distancing. Kaya nga, aga pa inalumba na pag-abot sa salakyan. Ang Ceres, hindi magkakarga damo. Kaya nga, ginasunod man nila ang social distancing sa mga pasahero nila. Buot silingon, hindi sila kakarga sang damo. Kinanglan kada pulungkuan, may bakante, may ulot, para nga hindi mapagkuan sang duwa ka pasahero. Kung duwa pulungkuan sa Ceres, isa lang ang imo pungkuan da, ang isa bakante na. Pero sang nagulo adlaw na ti daw na kuan man, daw na ubos man sa Ceres, guro ang pagpanguha sa mga pasahero kaya padulong sa Bacolod. Pero kung ang iban to kaya na nagahingabot trabaho, at sigurado kulit gidi. Tungod sang salakyan nga tungod sang pasahero nga nagbaha. Kung nagbaha ang salakyan, nag-ano ang pasahero. Ina sa katatlo pa lang adlaw sang GCQ sa Bacolod. Amo na silingko, hindi lang ta magatag kumpiyansa. So may manug-abot naman nga mga OFW ho. Pila do 80 kabilog ang manug-abot buwas. Ini huol kag
sablay naman ng aton nga mga LGU sa mga OFW nga mag-aabot buwas. Ambot pila din taga Negros, pila di Kabilo taga Bacolod. Ini pala ligba naman isang LGU, pero sigurado ko problema naman sa aton nga provincial government, even sa aton sa nga city government. Kasi sigurado ko pagpuli ni sa 80, hindi ni sila makarikta puli sa balay nila. Ipaidalong naman ini sila sa 15 days nga quarantine. Kaya ba ng aton nga probinsya kag syudad, kapanigurado man mo nga hindi na madugangan ang aton kaso di sa Western Visayas. Good news kaya nagadawa kinadugang no nga COVID-19 victims. So hopefully mangin tuloy-tuloy ini sa atong probinsya. Pero hindi gid mapaiway. May mga nagagwa gid ka report nga may ara iban positive. Amo nang halulungan ta. Amo na gani sa aton nga mga pumuluyo bala tig-agid daw, tig-agid. Tig-agid mag sok-sok sa face mask. Budlay gid mag social distancing aw. Amo man nang nagaayo sa aton nga city kag provincial government ang social distancing kag ang pagsoksok sa face mask sa kadagwa mo sa balay mo. Ibudlay gid. Tig-agi daw. Ayo di purma. Sundon ta bala kay para ini tara sa kayuhan ta. Kung ginahimo ini sa aton nga syudad, sa aton nga probinsya, hindi ini para sa ila lang, kundi para ini tanan sa aton. Kay hindi na madugangan pa ang biktima sang COVID-19 diri sa aton, especially Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kita mo ang tao kay Nash downtown. Daw subay mo. Daw balay ka subay lang naging ukal. Naging ukay nga nagululukal sila. Naginawa sila sa ila sa nga buho. Kaya mo nang kululbaan. Kung ang isa kag isa, huwag nagatuman sang patakaran, protocol, guidelines sa aton city kag provincial government. Likawan tanay ang mga sahi sa amo nga problema. Kaya remember, wala pa sang vaccine nga na-discoveryhan. Siling gani sang World Health Organization. Daw lulingho din sa balatian nga age mo, ang COVID-19. Lulingho din sa balatian nga age. Permero, i-test ka, negative. Dugay, kibot ka lang, nagpositive ka naman. Siyabi, di ka lang bawas. Lulingho din sa HIV nga balatian. Ang HIV, tutob karon, way pasang bulong nga na-discoveryan ang aton nga mga scientifico. Tama mo man sa COVID-19, no? Although nga may ara ng mga nagaguluwa, nga base amo ni ang sabat sang COVID-19 nga vaccine, pero ti ginapadalman pa ina sa pagtuon kag eksperimento sa aton nga mangin alamon nga mga scientifico. Pero for the meantime nga wala pa sang vaccine nga na-discoveryhan, tig-agid, budlay gid, social distancing, wearing face mask, budlay gid na aw. Hindi na tabla magpakatig-apa kay kasimple na ngayo sa aton gobyerno. Ina para man sa aton. Kung wala ka man lang sa importante nga kadtuan, wala ka man lang sa importante nga baklon, or wala man lang sa importante nga emerhensya, pagpaymuyon ka lang sa balay mo. Hindi ka nahalaka palagaw pa sa kundi pa ka malparahi sa Bacolod kag Negros kung hindi ba lang importante. Likaw ka pa sa heat stroke, likaw pa ka sa COVID-19. Kasi ang iban do mapatay di halak kagwa mong do magwas panit nila bla do nagaibwal do nagakatul ay dapa ay hindi ka panumbalay kung di nga malparahi sa Bacolod kag probinsya. Pero ti ang aton dapat takos kag dumdumon ang COVID-19 naway pa ni matapos ya away naton
bilog nga kalibutan ang kontra sini sa COVID-19. Damo man sang mangin alamon kag maalam mga siyentipiko bro. Da nabudlayan sila. Sa pag-experiment or pagpangita sa vaccine na makainkwentro sa coronavirus disease. Kaya mo na, please naman, pumuluyo sa Bacolod. Please naman, pumuluyo sa Negros. Sundon talang, kung ano man ang ginhambal, kaginapangabay sa aton. Kay ina, tanan, para sa aton kayuhan, na hindi kita mangin biktima sa COVID-19. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ako ya personal prangkahon ta kamo, hindi ko diya maguntat. Bisan hambalon nyo ko nga daw ka ulianon sa akon. Bisan hambalon nyo ko nga daw plaka ko nga guba. Pero ako niya every time ma-remind ko sa inyo. Kaya amo na siling blasak aton nga makatigulangan nga nagasiling ang kalipaton unay sa lawas ang tao. Kung kaysa ang sala ta, hindi naton makita rikta sa kagalingon ta, kundi iban pa nga tao ang makakita. Kaya mo man na siya natawag nga pag-remind. Ako bisan gabi-gabihon, i-remind ka mo di, oy, social distancing, oy, sok-sok face mask. Bahala, nakamunda balon nyo kung do plaka, guba, kag do ulianon. Ang importante, ngay tudok ta sa paminsaron ta, ang ginahambal, kag ginamando sa aton sang gobyerno, syudad kag probinsya, para initanan sa aton. Gusto nyo ang inyong pamilya malatnan? Gusto nyo katanan ka mo manging biktima sa COVID? Malala kung mag-ayo ka mo, kung magkalamatay ka mo, kung mapapatay sa isa pa pamilya nyo da, di maayo mabatsagon? Amo na gani, na hindi ka mo mangin matinalakon sa mga pagsulundan sa aton gobyerno, kainatanan para sa aton. Especially sa mga seafarers naton, sa mga OFW naton nga managpauli di, ano man ang mando sa gobyerno, syudad kag probinsya, tumanon talang. Sa mga pamilya man sa mga OFW, gusto nyo man tani. Galing kati ang ginatawag nga proteksyon sa inyo nga mga pamilya, sa aton nga pumuluyo, amo na ang mas prioridad sa aton nga city kag provincial government. Kaya mo na dapat sundon kay initanan para sa kayuhan ta. Although ngati makagulogin hawan at lagamay, makagiho-giho na kita gamay, pero mo na siling ko bala, hindi lang ta magsalig. Hindi kita nga mangin complacent, hindi kita magsalig-salig, kaysa na siling ko na perme, damo ang nagbusong sa sobrang pasalig. Kaya mo man sa COVID-19, lima, wala ni Goro daw safe naman ang Bacolod, ang Negros tilagaw taranda dita, tiba kabalong sa piyak mo tugali ang usaran, sa imoto nga nakatuan, may atutugali, dugay-dugay pagpuli mo sa balay mo, tingala ka lang ang ginahilanat ka, dugay-dugay ka pangatsi, dugay-dugay ka ubo, dugay lain tiyan ko, galigo mura ya, pura palayo lang, may virus ka na gali ya, nga nakuha, sa lugar sa diin ikaw nagkadto, kag naglagaw. Ano na nga dapat aton ginatakos kag dumdumon. Amo na ko isa may mga pagbuyayaw, may ara ko isa nga pagpakabalaot sa aton nga gobyerno, sa
sa syudad, sa probinsya, even sa national government, may mga pagpamuyayaw, may pagkapamalaot, may nagabuyayaw. Di puro aryo, nakita naman ko ano ang effort ang ginimo sa gobyerno ta. Kaya kung wala na guro ginimo ang gobyerno ta, matya ko tanan guro nga tao sa Pilipinas. Kada pamilya guro, pura palayo lang. Base may mga COVID na. Kaya mo nang kung anong hambas sa gobyerno, tumanon tanam la. Amo na gilang kasimple ng ginayo sa gobyerno sa aton, may naman sa iban, social distancing, kag sok-sok face mask, di budlay gina. Kaya mo man lang aton nga paming parang hindi ta matipikan dali-dali sa COVID-19. Di karon hindi ta pa na pagsundon. Kundi kita yang mangin, makaluluoy. Amo ba sa buning kapigado pa sa sitwasyon? Nagkanay ka ba ito diyagin bisitahan sa Bagyo Ambo, sa Mindanao, sa parts ng Luzon. May mga biktima to sang Bagyo Ambo nga te, nagkalawasak ang ilang siningang balay, naglulupad ang atop, nagabaha ang mga labnang nagasurulod sa balay nila. Kaya mo na siling blang pagkakani matapos problema ta sa COVID, ara naman, bagyo naman, baha naman. Damo na nga, kung ano ang ginayo sa ato sa gobyerno, sundon talang kainitanan para sa aton tanan kayuhan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:40 na. Sa sinigabahan sa talaga, check na ito, sininga Patrol 2, Navarra Patrol or Crossville Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Ibaloon taliwat ang paglibot-libot for the second time around sa atong sininga Patrol 2, sa atong sininga Crosswind Patrol. Kung nasaan roon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yan si Aksyon, John Diaz sa Patrol. John, good evening. John, please come in. Maayong gabi, Aksyon. Maayong gabi sa tutunahan nga makaksyon kung kapon, pwerte ko sa Sabado, pwerte ka paang. Subong nga gabi, pwerte ka tugnaw. Gani, daw nag-buros ang maayo-ayo na panahon. Aksyon from init. Subong tugnaw naman ang panahon. Di mo na kinalan sa aircon naman yung sulod sang sanakyan. Abalawang fresh air lang kita kahit para doon ka namin. Mabalasa nga doon nga pamatsagan. Aksyon. Importante lang naka-face mask Japon. Miski bukas Aksyon ang bintana sa salakyan kung kaisa. Dapat nakatabon Japon ang itsura para secure na secure ka, no? Anyway, karon na gabi, hari kami dahil sa may area sa limited public market, no? Live kami dito mismo sa may handuman ng terminal. Terminal na sa jeep, kaya siyang Sabado, ginistoryahan to nato ng Aksyon atong reklamo sa plan naton kumakaksyon. May kang tanan sa plitihan. Karon na gabi, ari kami kinaobserbahan na mo kumusta bala may nagabiyahe pang jeep amo sini oras 9:40 na dugay curfew na Aksyon pero kung ato diri makitaan may nagabiyahe pa may ari pa diri isa ka jeep handumanan nga biyahe ini sa Aksyon last trip dyan? I think so. Last trip ini siya. Oo. Anong plastada sa pasero? May social distancing man? Oo. May social distancing gate. May plastic. May ulot nga plastic, why? Ha? May plastic nga ulot, why? Ang plungkuan, why? May aragid. May ulot din nga plastic. Oo. May blakay na naog ko di blakay. Panogibis. Tapos magkuta si Manong last trip na. Alam mo, may social distancing na. Tapos nagsaka ang pliti, ano? Oo, ipakita ko Aksyon sa aton nga mga ka-aksyon ang itsura sining jeep nga nabilin dere. Isa na lang ka jeep mong kay live nakabiyahe ng iban pag Aksyon nga mga salakyan. Sige. Check ta debe manaog ta dalo. Do tayo pa mo lang guro pasahero guro, no? Actually wala pa pero ni. Mangkuta na si Manong kung kapilay na balik sa pagbiyahe kag kamustang kita ya? Oo, kung nagsaka ang plate na, no?
Ang itsura siniyak sa Rek Anay, may ni pagsulod mo gid. Ara may live na subong da sa imo live. Oo, naka-live na to dre. Pagsulod Sige. mo gid, may Okay. plastic siya nga cover. Nga ang plastic nila hindi galabot sa may pulungkuhan. Ano na? Dokolo kortina lang. Half lang gid saya nga do kortina ang sa Okay. plastic. Aha. Accelerate. And then may ari din sila alcohol nga gibutang. Alcohol. Oo, may alcohol sila ang ginbutang. Di na lang ginabutang alcohol sa pagsaka mo gid o kung sa antes ka magsaka. Pagsaka mo gid. Pagsaka mo gid. Pagsaka mo gid sa first, may alcohol siya. Okay. Compared sa iban, area wala na ni number, gani accelerate. So usually, ang mga jeep nga iba, may mga number, sila mong, pero area nga jeep, wala number. Pagkitabi ng driver, ano sistema sa pagplitis ang mga pasero ida? May ulo arinola na sa kalaha o kaldiro na, no? Oo. So driver lang. Pinaplite, subong. 20 na? 20 na Japon. Pero ano na nila yan, nang nagpasugot naman sila yan. Pasugot na kay kung basihan naman sir, ang latest ang andumanan, sa succeeding kilometers na 10.5 kilometers ang andumanan, 1850. Oo, 1850. Bali, 1.50 lang, ginaayo na. Pero kung mga ayo, gusto sila yagaan. Naway kami, lima, gatagit kami. Pero paano ang bayad? Paano sila magbayad? Nang gabit suwet kami sa space sa kamot nila, kag iban gatag nga daan titi samon. Pagkabot pa lang din? Oo, dili kapila, iban. Okay. So, bayad na nga, tapos magsaka, bayad na. Layo siya ta, ano man. Meaning, antes magsaka or pagsaka, dapat kabayad. Okay, no, ito na Oo, kaya ginasukot tayong lang tapos pungkog. Pinang. Anyway, muna kay para pag antes magpungko, whether kurto kung hindi. Oo, kayo kami sila nga gamay lang Kung pagdasyon. kurto ka dyan, 20 Japon? Kabilog, ma'am. So meaning kurto o kung hindi, 20 Japon. Kaya para make sure na lang ang period na lang ito na. Di pilang kapasidad siya sa lakyan? Pila na? Ako lang muna nga, pila ni kabilog makasupply. 11 lang git kabilog. Kaya 5 lang git 5 sa wala, 5 sa tuo, isa lang git from set. So 5-5. Last trip? Last trip ni? Nang may tatama, tapos alas 10 magwa git kami dayon. Wow. Kaya sa alas 10 lang git ang inano tamon may curfew. May curfew dyan? Ang balik ka sa tamon kung mintras may pasayro nga mga may posibilidad nga pwede ka mo kapdugang sa lakin nga magpagit sila. Papuli ogit sila ninyo. Kapila na nga trip? Ikapila na nga trip. For example, sa mga trip na ikanom niya pala nga maniurat. So, kung nakabiyahe sa anom yan ika-anom yan. Sa anom yan nga trip dyan, ano ba? Bawi man siya? Pila na? Siyam. Saan na litanan? Oo, ika-anom may tatlo, sandumanan. Anom, bukad to? Oo. Sa anom lang gid. Sandumanan niya. Tatlo na? Oo. So, sam ka trip? Oo. So, kada trip, mga 200? 220. 220, bawi na yun, no? Nang hindi gid kung gidang mi kailangan consume nga crude bakit import 150 andumanan libertad. Sa bagay ng produkto gasolina nagnubo masubong 150? Oo, 4 liter sila tugong back import. Pila? Pero at 150 back import na. Kaya baka 220 man. 20 yung ay sa iban balik wala na pa tayo iban. Wala pa ka. Kailangan gulugan pa lang. Amo na ganyan gayo. Amo na nga gamay lang nga kooperasyon nga gabulig mga kapatid. Oo, bagay 20. Oo, gagano lang man. Pero 20, kaya ko lang taon, 150 laman ang kulang. Kaya naliga, na mo ito naliga, din concern nila. Hindi na okay na. Oo, okay na. Kaya yung kung paminsaro mo, batang iban nga perde ka mo. Ito na mo ko, gabasi, mga kapatid kay obra ka mo, minimum lang inyo income. Simple ka, ano mga kami Te, wala man ginakulang sa lakyan pasayro? Ano? Pero, pila ka sa lakyan gabiyahe? Damo na gabiyahe. Tanto man, hindi na nagbiyahe. Ginam, 40 plus na. Okay. So, 50%. Sufficiente nga makakuhakot sa pasayro? Dami mga 45-50% na ang gabiyahe. So, meaning sufficient lang? Okay, ko lang, makulang din man kami kung mga araw laman, nira na ang mga mall, either 6 or 7, na maglulungan, pulit na hindi siya makastapa mo sa lakyan kay ang pasayro taon sila ng gabilog. So, meaning mapila lang? Mapila lang, nagdali mo ng mga either ng 30 minutes, 16 minutes. Bakit ito guro diri bulig ko? Pwede na di mo tahan pinta-pinta? Tani mo tahan sang... Oo, hindi ka pinta. Maaga kulit kami nga sensing 1 meter. Okay. Kami sa kada pasayro. Sige ba, siguro, idot no, kay ang sa libertad na dao, na meron na pinta mo nga kuret nga bilog. Pero station 6 na dayan nagbutang sa pinta. Pwede mo kayo, dala kong stasyon na mo, na bakal kami yung pinta. Sa stasyon na lang. Okay, good. Nang idyo duwaya kondok.
Ay, akong dok. So, kamo na lang mag-bite. Pero ba, hindi ko nung makayo kung ara nga. Jan? Aso direct? Maguta sabi ng driver na kung nang dito sa Dumanan galing, kuha man sila, pasunod man sila? Kung saan dumanan, di same, ano pasunod man? Pasunod man galing niya man to kung wala na salakyan. Okay. Pero kung naisalakyan niya, Lindre. Why striker? Ay, striker wala. Why ya striker? Wala striker. Why ya striker? Good. Good, Okay, good. so para pasunod. Di mayo man na. 40 to 45 na ni. Ti last trip po, wala na tayo? May duwa pa ka jeep, no? Amo na lang last trip na lang. Last step na lang. Oh. Pila? Pagkagahon niya. Alas ko, alas 4 kita makalin. Dikto lang to galing. Oh, ano man, alas 4 ang lalin. Okay. So, ang last trip, subong action na rin alas 10. Okay. Duwa na lang ka jeep bilin. Alas 4. Kung mo magwa na karo si Manong dyan, may duwa pa nga bilin. Isa na lang bilin. Ay, isa na lang bilin. Okay. Duwa na lang. Tapos kagahon, alas 4 na ito sila gali sa Dumanan. Alas 4 naman na rin sa Dumanan. Pero ang matabo ni action na rin, once may bilin, pwede karon nga pasero, may mabiyahe dapat. Obligaran kinailamon niya, balik ko namon pa tayo. Very good. Very Okay, good. sige. Amo nang mayo. Pero talan nga disenyo mo niyo. Amo ginitanan kay ang ano sa among stasyon amo ginitanan kay tungod ga prevent mga may Pila ka bilog na sila tagabiyahe? Kabilogan? Lagi ng mga pasayro Pero tagpa. 45 ka jeep or 45 ka unit. 45 ka unit. Amo na tarang na disenyo. Amo na action na rektanan. Ang pagbayad dyan, pagsakay na nila, mo na pagbayad nila na eh. Huwag pagalakat. Sakto na sila sa driver. Mas mayo guro nga ari pa lang din sila, ginakuha nyo na lang ba? Nakuha lang ba? Oo, mas mayo man. Kaya man nga, dali lang kita sa bintana lang ginapagi na do, alam mo na. Pero mas better guro nga, dali na lang sa dalo. Wala gina idea, naman ganun nga sa dalo, mas mayo sa dalo mo yung ginakuha. Bayad na sila kada. Kaya mabayad na sila gyapon para sa dasig. Tapos i-make sure na nila taning sensilyo na lang. Laban mo ginang sa pero lang. Okay, sensilyo na. Wala man kiti 20 pesos. 20, bilog mo lang na, way man na. Problema. Oo, wala man problema. Apat ka 5, 2 ka pulo, 1 ka bilog ka 20, 20 ka pisoson. Why kita sero, gani. Ame alcohol ka mo. Sige matry mo kami no. Timayo ba na? Nami sang ila design no, plastic no. Yan ila. Jan? Makotabi driver ko pwede na nipa, ibutang tanipa, libuasan blaw. Hindi kaya ang ginpamangkot ako sa clear dapat na plastic. Hindi pwede nipa. Hindi dapat. Nadao libuasan kanimo dingdingan tani nipa o. Balay ko ini. Pero diri anong sa tubangan no? Gibutangan nyo na lang, kami compartment. Kaya requirement, ang sururek nga sa tubangan, may ara, gidiviso, no? Ate, may ara? May ara sila gibutang. Ate, good, oh. Tapos para hindi na hindi na kamo mabutang-butong-butong basket. Sa dalom na lang. Kaya iban nga jeep, ang ilay di, actually, may ara sila nga do basket nga butungon mo. Tipo para sa ilay sa Dumanan, yung may terminal sila dyan. Ti, pala kadaan nyo, bayad sila kadaan eh. Oo, hindi na kinanglan diri ya. Hindi na kinanglan yung mga naog pa antes magbayad. Dira pala kadaan nyo, bayad sila magsapungko da, di ba? Gani. Tapos lang ah. Pero kadako gani sang jeep nyo, no? Pila na kiniguro pwedeng capacity tani? 11, kinimo nyo na lang 5. Di ba 3, tigit ka pa tayo na dula sa mon? 3 sige do. Pwede tani ni kani anom, no? Oo, anom. 1, 2, 3. Anom dyan? Pwede tani dyan? Pwede tani anom. Piyak. Kuya labo sa pronset? Oo. Kadako ang nga jeep bala? Tita, pwede naman ang tani na oh. Galing kiti 50%. Or less galing kati patakaray mo na nila, hindi mo na sila gusto magbayular man mo. Oo, gani. Tita, ang tanan ang design sa lakyan nila, mga amo ginatanan. Iya ka undok amo ni no. Amo na yung design nila sa Jego. Very good. Oo, pareho lang. Tinami at least kasunod sila sa social distancing. Jan, makutabang driver kung face mask sa talaga pasayro? Ang mga pasayro, kung wala ka face mask, kasakay hindi. Hindi ko siya matakaya. Very good. Ilagay may bata, nga bilagin dito, duwa kita mo, ginapatakan. Very good. Muna ay believe ko da. Balik ka sa action dyan, Diaz, na utod linya mo na dapat, social distancing, sok-sok face mask. Kung ikaw pasayro, masakay sa Dumanan, nga wala ka face mask, hindi ka pwede kasakay. Muna lang klaro, at least na para namin, practice na social distancing dyan. Gani, actually, sakto na. Oo. Diba, ko may mga pinta, di ko no May? Base, may mga pinta, di ba sang circle? Para nga makuhan ang pasayro?
Oo, kay doon do Manila, sa may market, na dami ginpintana ng Season 6, sa Bonilla. Kuret lang, pwede mo na kaniguro kalburo, kaya magulang, ano mapanas. Mapanas na may pinta yan. Latex na lang pinta. Oo, may latex sa pinta. Oo. Captain Bonilla, may gabi. Captain Bonilla, sir. Abi, one time, sir, ang kwan daw, ang handumanan na mga kwan, sir. Gani kay, once ka maginutok, de, Axelrek. Oo. Sama na po ng kalulo. Ay, dyan, ikaw, asking of ginutok, tayo maginutok, da, ang driver, sang sarakyan, naman nagkasaway, da? O may panawag, da, iya? Meron sila dispatcher, Axelrek. Oo, pero may harap ko sa pulis katambay, da? Pulis ni, mga K9 ni Captain Bonilla, da? Kaya rin lang sa tabok sang Libertad. Gani man, di ko alam lang, ng gabay, lang pag-saway-saway, blada, sa mga tao, da, blaga, labay mo na mga K9 ni Captain Bonilla. Oo, already sila naka-assigned eh. Ate, good. Why does la kumpak? Ano, Axelrek? Kumpak? Why da kumpak? Why? Kaya already sa tabok lang gid, pinalanggit ka metros ang kalayoon, alanggit ang tabok ko. Ate, to, wala sa ara sa Libertad. Oo, sa Libertad. Okay. Doon po, naman doon, dalas bus na lang naman dila. Oo. Kasi hindi man magulugudlay nga bantayan, dali kikitaon, naging sila, Axelrek, kinakamtangan. Oo. Okay, magluwas dyan sang handumanan kada gabi. Ano po, iban din nga nagabiyahe pa nga gabi man? Why na? Handumanan, ano? Why na man oras? Why na? Asad tapi, ya? Why na asad tapi? Why na? Asad tapi di sa may Libertad? Why na di? Why usually wala di sa tapi sa Libertad, Burgos, Axelrek. Burgos ang tapi, oo. Usually alas 8. Paano nag-legend niya? Hindi, dumiyara sa may tubangan sa una da, ang libre march, subong, ano na subong da? Check mo na mo ni Papang. Buwas bala sa gabi, bala ba siya ma-check nyo? Galing ka timprano, pala di ka tapos na galing sila yun eh. Okay, usually alas 8 may siya. Oo. Magluwas. Magluwas ang tumanan, ang Granada, timprano pa ba ni, no? Ang sa Burgos, Pang? Burgos, no? Ang Granada, may gabihan na gabiyahe eh? Usually, temprano, temprano lang eh. Ang Santa Fe, temprano pa naman gagray eh. Temprano pa na sila, mga 8:30, gagray na sila eh. Amo na galing nga iban sa una to, reklamo nga tani, dapat may ara sila gabihan mga taga-alas 10. Bakit ko sa may ara sa alas 10 ka punuli, man mo? Gani, i-check yun namon, kung may gabiyahe pa mo, especially COVID-19 la, na crisis, lalo may nagabiyahe pa, pero may taxi, pablakso na rek, nga nagalambiyong Japon. Pero jutay, no? Jutay, kisa, sino mo na ba taxi pa mo siningapan yun, kung iba wala trabaho ng ligad, pati wala pa rin guro preparasyon gid no. Pero importante kung agin payag balak sa lagi Mr. Diego Malacad sa United Negros Drivers and Operators Center kon Ondok ang ilan din lang grupo na diyon nga ilan ni ayo nga 20 pesos nga plate ni depende sa kabubuton sang tao. Once magambal sabi nga kwaon nga gid ang 1.50 yang asensilyo preparado man ko ng mga drivers, actually, kung konduktor, nga ihatag ang 1.50 actually. Kaya kiti ilan na subong nga panaligbahan, kay iban may ginpang sita balang mga kapulisan nga wala mga special permit kaya dapat may special permit sila pa na mabiyahe kaya kiti wala pa sila ka nakagawad kay wala di opisina ng LTFRB sa Bacolod pero kinayo naman ko nila kay Bacolod City Mayor Bing Lunadia nagatag na may instruction si Mayor Bing sa pulis para din nila pagsitao din yung mga jeepney nga wala pa bala special permit kay para makabiyahe lang no minimal kayang biyahe naman kay kapasita ang mga pulis ako wala ng citizen. Ako nagsige pangsita akong kasapasakyan. Kaya kinasita sa lao? Ano nila mga special permit pati nag-decide na si Mio sa bagay permitting na motor special permit katamang hindi partiya sa Bacolod. So hanggang katabo ginasita ka mo nila kaya wala permit naman na? So pati ang guidelines natin sa Mio pati kayo supposed to kaya mag-discuss na Oo. Siyempre kayo mag-discuss mga LTO mo sa mga from Tagner at mga sinabi nila. Oo. So, wala ikagay ito sa katapat. Ano kayo wala sa sakyan? Kaya naman ito po, sir, pila lang gabiyahe sa inyong Ondok? Sa kanya kasi sa ang service Oo. So, wala kayo sa
Okay. Sir, ang plate niya, ano yung ginubra, sir? Ang plate niya, ang guidance sa Manila, may particular siya na susuwal. Ang mga plate yung picture, yung picture ng mga advice na director Okay. Anong matabo, sir, sa plate example, pinag-titik ko ng dumanan sa Libertad? Ang first, wala na pag-titik ko, masagap kami Okay. So meaning ba, hindi na ginanyatok pa na eh? Pero Mali, ayok nyo na nagalita sa ila kasi sumaya sa aero, sir. Kung ayok din sila, no? Pero naman ito kasi ba yung mga utaya, ano may haras na mo, anong pitihan ang mo ginana sa Japon, or wala na increase? Okay. So, anong reasonable? Oo, kita po ng botong. Reactionary ka batian si Mr. Diego Malacad sang undok ang matambala kagida once may kung may kwarta alam reactionary nga papel ang pagsukot reactionary nila mas may kompleto na ng hatal nila no pero once nga hindi nga reactionary kung kulang abe ang kwarta nila ginatag kamo nang maglubudlay dira kay ang tagay bala sang silsilyo kung kaysa no mabudlay pagsirek para sa ila iba no anyway karon nga gabi ari kami dibra sa may tubang sa ospitalo may ginarikisa dining police station number no nigpanga police pang station na naman 2 no may ginlagasi sila Diri sa aton? Diri sa aton Tubang hospital may narikisa sila? May ginlagasi sila nga single nga motor Oo. And then, may ginarikisa sila, may gina-check sila, no? Sige, ba sinabtan nila ng tao na nagpalagas? Ano na yung nagkakasanay ni sila gurus motor? Si bawal? Bawal eh. Ara, ginarikisa sila sa pulis. Station 2 na kung Station 1? Station 2, ti dalagid eh sa pisuan. Dalagid. Dalagid. Ang motor? Ang motor impound eh. Impound, duwagid sila? Duwagid sila, ano ni sila man, mag-asawa, negoro ay. Uy? Ato na? Mag-asawa? Hindi siguro mag-asawa. Ang gindala na sa narex ang patrol. Oo. Ang duwa ka, babae lalaki ni mong. Tapos ang motor, ginpa-drive sa isa nila ka-personnel, no? So, okay. Bali, ano to pa? Ganon ko, sigay ko lang ganon. Taga Barangay 2, sigay. Ganon, sa station 2 na lang. Okay, recover, na itong salakyan, no? Impounded, dito gurong salakyan. May recovery sila, wala man, no? Wala man, kaya ginarikisa. Anyway, tiyan mo na, no? Ang sinusundari kang pertingling. What ka ba patrol man eh? At kay may director, siguro lang kasi di mo, nga libuton lang tanan nga bakulod. Gani, perti, and speaking of mga paglibot, na yung gabi lang ako nag-chat, nag-text si Sir JP, sa station number 10, lang mga kinay ni Police Captain Arbelin Vargas. Pamati sila ko, no? Action dyan, regards lang da sino, patamyaw lang, taga PS10, nga duty subong. Gapamati sila gali ha. Ano yung kabilang no, sa mga kapulisan naton. Ano yung magkakso na muna, ang aton rin agin katuan, karon naman nga hapon, dahil mismo sa areas ng Libertad Public Market, aton din check,
ang pinakauli naman diri nga biyahe sa mga dipasero nga jeepney, especially diri mga kaksyon along area blang konseriim nga amo ning usually masako-sako nga mga lugar ang dala diri mga kaksyon. Si Sir Ben Salvacion ba? Sa Station 2 ba? Ako sa to. Oo, garundas lang no. Mga mo to sila dito ng galin sa Tonaksyon Eric. Nya tamya landa chip na mo na. Si Police Major Sila Kagabana. Bo si Sila Kagabana, kapat ko ginamatawagan, magkisabat sa cellphone niya ba? I-check to biluwat be kung nung natabo be. Oo, kaapat ko kinamanawag siya, wag isaga sabat sa tawag ko. Why sa kasabat si mo? Ay, ko nang tabo kay Major Gabana man. Gani, iba sa isa ako kay kabalo ka, siya na action na rin ang in charge sa contact tracing, bala? Siya nag-obra documents every day. Way man nakaso kay iti may mga importante man ta nga obligasyon nga dapat man sa part man blang nga mabalaan ta man tani. Gani. Madaway kita konsuelo kay Major Gabana bisan text na nga sir, dali lang gid sako ko tawag lang ko Simor, tawag lang sako dugay-dugay mo na bitani. I-try ko to be, pamangkot be kung kamusta ng tabo. Kaluoy sa mahal nga Diyos daw, wala. Gisa nang tawag sa akon, kaapat, gid ko tawag. Gani, sige ito. Amo na kung siya lang akon mapitkan mo, ka mabalbalan mo daw, kung siya daw, guwap mo siya daw, laing naman po, sinim lang buligay lang tabla, hindi bla? Oo, man. Iti buligay lang ta, kung ano mabulig sa Aksyon Radyo, buligan ta, kung ano mabulig sang pulis sa Aksyon Radyo, buligan nyo man kami. Gani, saktogin ako sa Rick, no? Hindi kinabudlay, guro nga magsabat ka sir, dali lang gid sako pa ko, bitawag ka after 10 minutes, 5 minutes sabi, no? Amugit, no? Kasi gahangla, matabla ko kisaw. Oo, man. Pwede, may iban mga police station nga kung tawag natin daw, mayo man ang sabat, no? Dami na blang may konsuelo ka ba blang, sir? Dali lang gid, matawag lang ko da dugay-dugay kay may ginasikaso pa ko. Yes. O, hindi ka sir, tawagan ta lang kasi ako na matawag si mo dugay-dugay, Oo, man. Dito ko namin, may konsuelo ka man bla? Kung nablang daw kay apat mo tawagan, wag ka sabat, kasi daw malay man buot mo bla? Naman gabi man da kay Police Captain Elmer Bonilla kay Sir Hindran sa station number 6. Hindi mga Captain Bonilla ni, day Pastrana, Vargas mga kapos sa tawagan bla, do kasabat tayong bla, bisa ganun sa akong, isa ganun or may meeting, isa ganun, Rek, matawag na ko may meeting pa ko. Dito ko namin, no? May konsuelo ka man bla, Oo, man. Tigali ko sa rason na ka isang sako mong maginobra, pati wala na problema, Gani. Isang text mo lang nga, sir, hindi na magtawag, may ginobra pa ko. Pwede tawag ka sa akon mga 10 minutes, o hindi gani, ako na matawag sa imo. Dito ka namin, no? Ito yung ato niya tawag sa ila, hindi makaunano na kung di nga ato tawag sila, iti balita mo na, para mo na sila. Man, importante. Para at least mabalaan man nila lang ang Aksyon Radyo, kapaluap man sa mga kaso, katabo sila, kung anong development, anong dalagan, gawbra sila, o kung wala, may mga follow-up, wala, o na bla. Gani. Ano na, karong gabi, boss of Telgis sa GPO. Ano yung Aksyon, no? Amo na ang pinakauli natin nga sitwasyon magkakson diri sa area mismo sa Burgos man, no? Diri sa Metro Bang sa Corazon, Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Bantay ko na sa balita, kaya tinagpatigay naman sa Free Market Day si Kapitan Madrin Diaz. Sabiyo ko si Kagawad Jonathan Diaz lang. May gabi lang sila, no? Nga nagamon ito ba ko na mitalis ang balita magkakson. Tanda na to, sa mga panahon, isang importante din magkakson nato mismo kayong lawas para malikawan ang nanuman nga balatian, dapat epektibo nga food supplement ng aton kinanglan. Amo ni makakson ng Zanton Plus Gold kay mas gin pa kamaayo, mas epektibo kag mas garantisado. Ini-extracted sang mangosteen, may balonggay, may marguso, may garlic kag spirulina gani mas epektibo nga makabulig bulong sa sakit nga nagkalain-laing aton ginabatsang makakson. Labi na ko may mga gabukol-bukol sa aton kalawasan. Mag Zanton Plus Gold nga mabakal sa mga butika. Kag tandaan makakson nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa aton lawas, among paguya ang ko ng paglubo sang aton immune function ang may higko nga koron kagang hindi regular nga pagpagwa sang higko sa aton lawas nga may dako nga papel sa paguba sang aton immune function ang mahigko ang dapat timon simple gilama makakson pabas ko kag pasan nyo ang inyo naman nga immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit
favorite sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sang FDA Philippines. Yan ang parte ng kaksyon magmakala sang Super Fiber. Inibis mo mahimo mabakala sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic na amtang dahil naman sa GA7 building kapag lamang sin DHL tunga-tunga sa Talamburgos Kagalolok sa Lacson Shrad sang Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa ito na sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa imo sa report. Balikan na sa Action John Diaz sa dugang niya sa tipon nga aksyon na balita. Ang report na Action John Diaz, kinadulong sa kalawan sang DTX 500 capsule. Sa imo sa nga pag-exercise, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galiya ang pagtubar sang DTX 500 capsule. Amo ni siya bali nagatinlo sa aton sining dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa aton sining atay, inimba nagabulig panubo sa aton sining blood sugar, bangod sang organic compounds nga bison, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga taas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, para ini sa imo tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May kabidira sa kay Maninoy Maing kay Maninay Chari Salvacion, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Sa kay Mr. Bobby Munoz and family dira sa Talisay, maing gabi lang. Tamyaw taman dira si Jerry Pedrajas, Jojo Giharo, James Bibangco, Ronald Policarpio, Julius Javier, Milita Dalisay, Rota Dauba, Ana Numos, Samudyo, assign dira sa Santa Clara. Ginatay dira happy listening lang kag maayo nga pagpaurok-urok. Pamati sa kay David Linya, Isos Linya kag kay Fay Aspan. Nagapamati gid sila kada gabi sa imo palatuntunan. Taga Barangay Villamonte, Porok, Riverbank. Alinina kay Manong Mario kay Manang Linda Berdi Frado. Ang panamyaw. Kinatamyaw taman nila, happy birthday sa kay Toto Marlon Sikinya Cañete. Toto Marlon Sikinya Cañete nag-celebrar sa iya ka-29 katuig nga birthday karon nga adlaw. Happy birthday Toto Marlon Cañete Sikinya. Tanya ko dara pamilya Sulatra kay Bornok, Espanyola sang Masbil Barangay Kubay. Alin kay Locarit Kit ang panamyaw. Nonoy kag Cherry Duario and kids sang Barangay Maaw. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Tamya ko dira ang boss ko nga si Eduardo Cayetano, misis siya nga si Hope Cayetano. Ang makabataan niya dira sa may Talisay Gate 3. Minlo sa Division, Talisay City. Alin kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol, Barangay Mandalaga. Pare, tambok na da guro ang kwanay. Ang talabasa ginabaklan mo da. Abi Timbrihiko. Sa kay Norman kag Morina Alvarado, happy listening. Belated happy birthday kay Sister Flor Dilin Alvarado. Alin kay Mr. and Mrs. Norman kag Morina Alvarado ang
Panamyaw. Nagapaurok-urok man pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Kami ako daras Toto Albic Poy Hinolan. Nagapaurok-urok si Toto Albic Poy Hinolan. No? Kami ako dira sa Talok Tito Boy Hagukoy kag Tita Munik. Alin kay Sir Mon Lopez ang Panamyaw. Isa Mrs. Jodat Calves Pamposa and family, happy listening. Sa kay RG Sol Roping, dira sa La Carlota City kay Parita June, kay Kumarita Ronalyn Solinap and family dira sa La Carlota. Sa mga Bender Boys, sang RG Sol Roping sa La Carlota, happy listening. Sa kay Pepper Parsley, ngayong gabi kita kay Pepper Parsley. Lourdes Blaser, nagapaurok-urok man. Si Toto Roy Beltran, Jocelyn Liboon Dispoho, Jobert Adrias, Gino Gonzales, Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Solano Santander, Josan kag pamilya Miraflores Cagcuales, si Chocubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City, halin ka Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores Cuales, Sang Qatar. Reynold Eris, uy kay pari Greg Galidgida, mayang gabigid. Happy sinindra kay kumpare ko, Greg Gabalio, Galidgid and family. Toto ni Rio Rigolio and family, happy listening dira. Sunday Oko, happy listening. Sa kay Rinaldo Riparo, kay Nalds Parcon Ligarde, sa kay Adam Ilio, happy listening lang. Godfrey Gao, sa kay Giovanni Supi, sa kay Sir Botol Presbytero and family. Sir, may gabi dira sa imo. Nahidlaw mata kay Sir Botol Presbytero ba? Para ka na sir sa Iloilo da. Kay misis mo kabataan mo dira, may gabi lang. Julito Gomez, John Paul Yema, happy birthday. And friends, Purok Patima 1, Barangay Sumaga. Nals Parcon Ligardida, may gabi. Jessica Iliga Nohas and family. Kabuyaw Hatch. May gabi kay Kabuyaw Hatch. Way kita da. Alexander Pila, Barangay Dumanan, Zone 6, ga monitor gid. Sa aton sila nga pala tuntunan. Salamat gid. Kay Rajibana, Amela Magalona Borneso, mayang gabi. Frederick Ross Malata Fortaleza, good evening. Sa kay Stephen Santillan, King Alib Sang Country Homes, Jess Misadi, mayang gabi. Kay Ramon Munching da, mayang gabi kay Ramon Munching ha. Rayman Magkilat Modesto, Samuel Cross, kapaurok-urok man. Anabel Garcia, kay Tita Stella Villaluna, sa kay Delilah Ikaday, sa kay Baby Menjola de la Concepcion, Smigol Bagin, Sang Pahanukoy, Salvador Gaton Perlado, sa kay Inday Richel Valiega Galuyo, Sang Valladolid, Sammy Roger Awing, Hermelinda Homes Mansilingan, Pamilya Awing, birthday subong ni Toto Arnel Binares Sr., Toto Sammy Roger Awing, sa kay RSG Villones da, mayang gabi. Bernadette Lacson, mayang gabi gid. Silya Sadayag, Connie Delfrado, family, happy listening. Sa kay Nonoy Paglumutan da. Bigla man ta kay Nonoy Paglumutan, no? Sa kay classmate Erel Ibro and family, kay Inday Maria Teresa Jimino Ibro da. Mayang gabi gida. Mr. Mrs. Lonsky Didulo, sang Pujaira, United Arab Emirates. Happy listening. Sa kay Wilfredo Perez, sang Celine Homes, sir, mayang gabi Wilfredo Perez. Celine Homes, Nilia Canyeso, da mayang gabi. Raquel Lumawag,
Arcel Villarin, Radney Signoro, Toto Benedict Hintuna, ba Bayani Salvacion kag Jana Perez, retired Captain Renato Famin and Family. Nagapaurok-urok gitu Malabutan ko lang ha. Ang ibang agritis ibabasan na sorry gid. Sonyat Dilatori Delgado may gabi. Toton Aladin Salas da. Eduardo Relator, Alex Alfabeto, Buyong Manyalak, John Patrick Arceo, Jerry Vincent Jerky, Henry Saladan, Chay Martin, may gabida, kay Chay Martin, Swampang Sonaso Calumbro, al 5 de Noviembre, Rolin Gaurino da. Sakay Michelle Hongko Valdez, Alin Transporto, Nida Bilyote Olarte, GM Pineda, Joe Pax di Pomoseno, sakay Pretty kag Toto John Mahilom da. Mayong gabi Francis Romel El Sarabia, Inday Joy Florians, Alexander Pila, Sir Edwin Pinida and family, Salvador Gaton Perlado, Grace Carfio da, may gabi Albert Calooy, John Langosta, Diana Perez, Jocelyn Arisibita Ulak, kay classmate Merly Dolido Magallanes and family, kay Rogelio Tuto Catalbas Jr. and family, sa asawa niya, kabataan niya, ligoy sa punulunok na munda, mayong gabi kay Brigi Boy kag Puyugaw family, no Junior Villaruel Auguyuk, Araceli Kasyanan, Andrea Nicole Crasya Dagalma Gas Syugo, ayati ito kalawig lahawi gaw, Christian Rua, ayo, okay na suli-suli mo. Emma Roja Aguilar, John Bilonyo, Nonoy Gimapang may gabi, JP Ahina, Elmer Fariolin, Nining Servo, si Mrs. Roger Montalbon, family da may gabi Sakay Mari Ras Kagrami, Miliena da may gabi, Nonoy Bianco Remar Hikono Halagyago, Alasiago, Rowena Jopinis Bakyao kumari ko, Alex Tornillada mayang gabi, Cristina Dilator Palaran Araman, isa Mrs. Jonathan Bea and family, Osilot Nacion Cherry May, Watski kay Trujillo, Jane Salcedo, Cristina Taksagon and family, Kimpi Boyko Patigayon. Gabi dala kay Kimpi Boyko Patigayon, Jennifer Sibunga, Chris Laika Libron, Toto Tanguan, ga kuangid ga paurok-urok sa Action Night Patrol program. Sakay may gabi dala sa mga taga Masville, Carlota, kay J Tambok, salamat gid, kay Emma Yanson. Emma Yanson nga pa urok-urok it. Di man mo baligyan na paho nga damo sa mga baligya paho no. May gabi Action Eric, basi gusto mo paho sir. Nag 85 per kilo lang sir. Hagay nga pagluto, free delivery buwas sa hapon. Damo nga baligya sa mong paho. Kung hindi paho, kwan avocado. Ay, perti. Gabi dala ka Toto Kimpi Boyko Patigayon. Balik kita when we come back. Balik ka report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka
at malakas, lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik diri sa ato sila pagpangalagad maayong gabi dira sa kay Ping Luha, sa kay Iboni Butcher dira sa Germany, sa kay Momo Moises da sa Bago City, kay Ashley Ligardeda, no? Shout out lang da sa papa ko sa Cebu. Avid fans mo gid, sir. Sila ni Ashley Ligarde. Sino nga na papa mo? Milo Hoyatid Amit. Da pa urok-urok ito. Palikanta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan noon ang bita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Ari si Aksyon John Diaz. Sa balik report, John, please come back. Actually, liwat ka nagpatigayon sa Free Market Day ang Barangay Council sa Barangay 18. Primato sa nagsang Bacolod sa Inan. Kung sariin, mga masobraman 180 ka mga pamilya ang ilalaman liwat ka natagan sang ayuda. Ayuda ka ang ilamang sang bugas, maging pangatag man sila kainan nga pila sa mga sulod-anon, may araman mga palamahon, kaya nga lamang sang tinapay, pero of course may sakasad sang bihon. Actually, sunog kay Barangay Kagawad Jonathan Diaz Jr. na kabahin ni sa ilabing na pagpatalamat sa kooperasyon sa mga pumuloy mismo sa Barangay 18 matapos sabing enhanced community quarantine, magaling sila pag-iliwat na nagapanawagan man sa kooperasyon sa nangyari pang syudad sa idalom sa General Community Quarantine. Sunog kay Diaz, di madamo ang nagasunod o kung nagapanatag abi nga mga donors sa barangay nga ilagi mismo ginapasalamatan kay bangod sinidri nangin successful man ang ilang pila ka mga aktibidad o programa kaglahit na ang pagbulig sa mga pumuluyo. Si Kagawad Jonathan Diaz Jr. In line of the successful bala nga free market namon to nga nag trending man si subong nga since kay CCQ na so do ka special treat na lang siya sang barangay namon. So gihot kami para makahatag kami sa amon nga pumuloy do treat bala. Actually this is not Thanksgiving kay non-stop pa man niya ang mo wala ta kabalo sang virus kung maabot. So ari amon lang kay mahatag man nga successful man bala ang cooperation nila sa amon nga mga pumuluyo, successful man ang pag-educate namon sa ila about sang virus kag ang ilang cooperation. So naghatag kami di subong rice, bread, tapos do one short order sang bihon. May ara kami sudaan nila karon ng red eggs, tapos with tomatoes and dried fish. Kag naghatag na lang kami dayon ng ng watermelon. So bali tanan pila subong mag-ano nyo beneficiary or naman? Oo. So subong ang matagaan niyo na siya mo 185. So diri lang na di siya ya. Okay. So ang amon nga outside kay sa other purok so bali buwas naman na siya namon schedule mga more or less lapit man siya mga 100 including na lang sa relocation site. So meaning actually balian si Barangay Kagawad Jonathan Diaz Jr. sa Barangay 18.
Amo na nga malitagi ka naman yung patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Nasabi na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan. Uy, may pahabol Imelda Hamelo Banguanga. Kapitan sa Barangay 2, kung di magsala mo. Kapamati sa tono. Si Josephine Bisira Biansong, taga-paurok-urok ito. Oy, si Councilor Israel Ising Salanga, taga-paurok-urok pa. Councilor, daw imo naman ni Guro Ruta, buwas ay. May ba nag-abot naman? Ay kaluluoy ng aton nga mga city official, no? Na pinagin na in charge pala sa OFW, si Councilor Ising Salanga. Maringiti, why niya ginakapuyan ng bata ni? Basta bululigan ka obligasyon niya. Waay gid ka pabaya. Yung mga konsihal nga hindi mo na dapat patudluan. Kabalo sang obra nila, kaginaobra gid ang obraya. Saludar ko na kay Councilor Israel Ising Salanga. Kiss me goodbye, kiss me good night. Gusto ko pati tsimpo ko lang alang na. King alip sang country homes na may gabi. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano na Action Light Patrol Program kita magkadakop temporaryo. Kita magkabalik buwas same time, same station. Ato sa nga mapatrola yun at reporters in action. Nga nagpalagad ko gabi sa kay aksyon na Jan Diaz, Action Papang Nixon Tahom, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Barma back to back, kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Sulat Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngalan sa mga station manager, Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpakamuyo. Sa inyong pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting